Yeni Çağ Mimarları, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Yunus Emre. Bugün sizlerle Arduino Mega 2560'ın voltaj regülatörünü değiştireceğiz arkadaşlar. Haydi videomuza geçelim. Geçmeden önce aşağıdan like atıp abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Hadi geçelim. Arkadaşlar Mega'nın voltaj regülatörünü değiştireceğiz. Ben üstündeki voltaj regülatörü 5 voltluk bir voltaj regülatörü kullanıyor diye 1 lira mı 2 liraya mı ne internetten aldım. 5 tane aldım, fazlalıkla dursun, bir daha yakarsam bir daha değiştiririm diye fazlalıktan aldım. Söktüm ben video harici dışında. Eğer sökümü o kadar zor değil zaten. Siz de eğer ısı tabancanız falan varsa rahatlıkla sökerseniz, benim gibi ısı tabancanız yoksa da lehim makinenizle her türlü sökersiniz. Lehim makinesiyle tabi sökerken birkaç şeyler, dikkat edilmesi gereken şeyler var arkadaşlar. Onlardan ötürü başka da bir sıkıntı yok. Rahatlıkla sökebilirsiniz. Sökerken ben önce şurayı çıkarttım, hafiften kaldırdım. Tabii ki şeyler attı. Kalktı biraz. Altındaki lehimlenmiş tabaka. Orası kalktı tabii. Eğer ısı tabancasıyla yapsaydım hepsini aynı anda lehim çözüleceği için rahatlıkla alırdım. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz diye umuyorum. İsterseniz videomuza hızlıca geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, regülatörümüzü takmaya başlayacağız arkadaşlar. Şöyle kameradan göstereyim size. Şöyle A1 yazan yerdeki regülatörü çıkardım arkadaşlar. Şurada bir kalkma oldu, dediğim gibi şuraları önce ısıttım, kaldırdığım zaman şuradaki alüminyum levhalarla birlikte kalktı. Sadece şurada bir bağlantısı vardı. Oraları kazıdım. Kamerada göstereyim. Şurada sarı olan yerleri de kazıdım arkadaşlar. Şimdi orayı da lehim atıp üstüne koyduktan sonra, regülatörümüzü koyduktan sonra arkadaşlar işlemimiz tamam olacak. Çalıştırmaya deneyeceğiz arkadaşlar. Çalıştırabileceğiz. Hadi gelin videomuza geçelim.
arkadaşlar kartımızı böyle oturtturduk. Replay kartımızın üstüne hemen takalım. Hemen şöyle tamir ettiğim kart. Onu da açıp göstereyim. Evet. Kartınız bizim kendi tamir ettiğimiz kart arkadaşlar. Hemen şöyle tekrardan yerine oturtturduk. Taktığımız zaman gördüğünüz gibi Replay'den sinyal aldık. İçeride kırmızı ışığımız da yanıyor. Burada tam oturtturduk mu? Kartımız çalıştı arkadaşlar.